Ҫӗр ӗҫне вӗҫлесен чӑваш Акатуйра савӑнать. Халӑхӑн авалхи уявне ялсенче кӑна мар, пысӑк хуласенче те анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Питӗрте те 20 ҫул ытла ӗнтӗ чӑвашсем Акатуя пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв лапамӗ хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри Малиновка парк пулчӗ. Питӗрти чӑвашсен тараватлӑхне кура хӑнасем йышлӑн пыраҫҫӗ вӗсем патне. Хулари нацисен ҫурчӗ пулӑшнипе иртнӗ ҫулсенче тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хаваслӑ тӗлпулусем, куравсем йӗркелеме пуҫланӑ. Пӗр-пӗрин уявне те савӑнсах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Акатуйра та чӑвашсемпе пӗрле юрларӗҫ, ташларӗҫ ытти халӑх ҫыннисем. Пирӗн тумтирпе, тӗрӗ-эрешпе, йӑла-йӗркепе паллашрӗҫ. Питӗрти йӑхташсем Чӑваш Енрен килекенсене уйрӑмах хапӑл. Кӑҫал Нева шывӗ хӗррине республикӑран темиҫе пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Куславккаран, Етӗрнерен, Шупашкартан. Чӗкеҫ чӗлхеллӗ хӗр шыраса килтӗмӗр. Айӑп тумӑр-и, ырӑ шырама тӑхлаҫ. Айӑп тумастӑр, пирӗнтен ирӗк. Айӑп тумастӑр пулсан эпир юрлӑпӑр, ташлӑпӑр, савӑнӑпӑр. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те кунтах. Ал ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Зинаида Воронова тӗрӗ ӑсти, культура, чӑваш хӗрарӑмӗ комитетсен пайташӗсем пулчӗҫ уявра. Чӑваш сасси янӑрарӗ Питӗрте кунӗпе. Тӑван юрӑ юхрӗ таврана аякка. Тыткӑнларӗ те, хавхалантарчӗ те. Паянхи уяв лапамне килнисене те, кунта пурӑнакан ытти пин-пин чӑваша та.